¿Cómo andan? ¿Todo bien? Estamos anclados. Otra vez enfrente a Sindar. Vine por la revancha de que se me escapó el otro día. Cometí un error garrafal, un olvido garrafal, que es, me olvidé la remera con protección UV. Alguna nube hay, poca, así que cada 30 minutos vamos a tener que estar poniéndonos protector solar. Viento norte, está muy tranquilo. Y bueno, el domingo no creo que haya mucho tráfico de grande. Traje para encarnar, traje lombrices. A divertir un rato, pero la base está en la tripa. Vamos a ver si tenemos revancha del pique el otro día que me cortó la sola. Vamos a encarnar, a ver qué pasa. Hoy he vuelto a renacer y en tus ojos pude ver que mientras exista un encuentro seremos el fuego de aquella pasión. Que mientras exista un encuentro seremos el fuego de aquella pasión. Voy a probar una anguilita esta de goma. Tiene 3 anzuelos y una pequeña hélice adelante. Compré hace un montón, nunca la usé. Puede, si no resulta dentro de un rato, picarnos por lombriz. Vamos a probar a ver qué onda con esto. Ya tengo anaranjado el a saber si recomendarla o decirle que no la compren. A veces la ternura y a ratos la locura, pero siempre yo pensando en vos. Viene el ángel de tu sombra y una bella inspiración me sorprende a cada instante que me muero yo. No vuelvas a cruzarte, no entiendes mi dolor. Alúmbrame aunque sea una ilusión. Sabes que te quiero, mi dulce canción. Te juro que a veces muero por tu amor. Pregunto yo a los astros dónde fue el ayer. Y en el aire tu perfume juega con mi piel. Pedacito de luna, barquito de papel, te quiero como nunca imaginé. Lejos la tarde moría y yo con tu ausencia moría también. ¿Cómo no les cambio la embarcación, les aviso, no se las cambio, tu amor, si se mueren las tardes sin sol? ¿Cómo no voy a morir sin sí, más o menos, me olvidé la remera con protección UV y las tardes sin áspero. sol? Sabes, muchacha, sí, que no va a quedar otra. Protección solar cada 20 minutos. La tristeza es la sombra que conmigo va. Recién llego, recién me puede anclar. Que a la soledad me destina sin saber amar. Por ese valle que a la soledad me destina sin saber amar. Me muero lejos de ti, mi amor. Vamos a ver todo el río ese. No
sabrás, no sabrás cuánto lloré, pero cuánto te amé. El otro día uno de mis hermanos me preguntaba qué hago con la colilla de cigarrillo. Me voy a fumar acá, en el video anterior no, en el otro. Entonces, lo que yo hago con el cigarrillo es apagarlo, con un poquito de agua lo mojo y lo tiro en la caja que tengo atrás mía, en la bandeja de la caja. Después cuando llego a mi casa agarro las colillas y las pongo en el tacho de basura. Eso es lo que yo hago con las colillas de cigarrillo. Me metí unos 20 metros, 30 metros más adentro, 20 metros más o menos, no mucho más. Vamos a pegar una reforzada al anzuelo con tripa. Estar en el álbum de tus cosas, cuando elijas el momento de tu vida, quiero ser con quien tú vibres en silencio y ser parte de una lágrima en tus ojos. Quiero ser con quien tú vibres en silencio y ser parte de una lágrima en tus ojos. Quiero ser de tus ansias reprimidas, el salvaje pensamiento de tus noches, la caricia que te calme ese momento y después un beso tibio y sin aliento, la caricia que te calme ese momento y después un beso hay un poco de nubes sin aliento, porque aún en sueños de este amor pretendo que me dejes ser un verso y en tu tiempo ser recuerdo, ser silencio venerable y del murmullo de tu voz, ser presente, palpitante, diferente de otras formas del amor. Encendido, ardiendo adentro mi sangre, tu sombra viene con sanguchito porque no la puedo arrancar. Estoy sin comer. Llevo por los caminos como un abrojo prendido a mi caminar. Te llevo por los voy a encarnar con lo mío porque como un abrojo si no la tenés en la mano te descarnan todo. prendido a mi guitarrear. Veo anunciado tu pelo y en los alambres del tiempo, girones de soledad. Lo que falta, me agarro el sándwich y pica. Que estás muy lejos y que ya no volverás. Se deshilacha el recuerdo sabiendo que estás muy lejos de aquella nuestra verdad. Estremecidos de cielo, yo vi tus ojos llorar. La noche pide guitarra, la samba busca el olvido y yo te quiero cantar. La noche Ahora sí, pide ahora sí, guitarra, la primera clavada del día. yo no te puedo olvidar. Arden mis labios por ti, muriéndome de amor. Fin.
dueña, santiagueña de mi corazón. Temblando vuelves a mí, dejándome tu adiós. Tus manos pequeñas, santiagueña de mi ardiente corazón. Dormirán mis ojos sobre tu pelo, como en las labras del sol. Amorosa flor de mi tierra, miel santiagueña, dulce como el mistol. Mis sueños te sueñan, santiagueña de mi corazón. Yo lo mantengo vivo. Si para ahora irme no saqué pescado como para llevarme, para comer, no los devuelvo. Bueno, voy a aprovechar que está flojísimo esto. Se me apagó la GoPro. Me quedó una batería. No ha pasado nada. Muchos piques errados, cambié el anzuelo, puse uno más chico. Sigo errando pique, no sé si será que son amarillos y sigue siendo el anzuelo muy grande. Encima sopló viento, cambió la corretada. Estuve dando vueltas en círculo un rato. Se nubló un poco, hay una bruma allá arriba. Así voy a aprovechar y voy a tomar unos mates, ya que no está tan fuerte el sol y está más fresco, digamos. Un poco bajó la temperatura, un par de grados. Me rechazaste, un beso te tiré para conquistarte, y vos con tu pañuelo te alejaste y desperté. No pierdo la esperanza de tener un par de buenos piques. Con 3 patí, hoy como. Me faltan 2. Esta samba otra vez, bailaré, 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 y me despertaré del sueño que me atrapa sin dejarme ser tu compañero, abrazándote con mi pañuelo. Al viento firmeza y al río que vuelva atrás. No me pidas que me quede si toda mi vida contigo se va. No me pidas que me quede si toda mi vida contigo se va. Llora en la tarde el lucero y en el silencio sin fin. Por los profundos sausales desangra llorando su canto el crespín. Yo te pido que nunca me tengas piedad, envenename de amor. Dame a beber en tus ojos 2 tragos de sombra de tu corazón. Dame a beber en tus ojos 2 tragos de sombra de tu corazón. Lombriz descarna, así que si antes de irme no pasa nada, voy a probar un ratito directamente con lombriz para sacar un par de amarillo aunque sea.